Ndayatshona amalanga siyangena kwenjenje sizibulisela kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo enephulaphuleni kuzo ivukani community radio ku-90.6 98.4 kuya ku-99.9 singena ke ngolwesibini entsukwini ngumhla weshumi elinesixhenxe kambe ke kwinyanga yedwarha ngumnyaka ngu-2023 masibambe ngazibini sibulele kubo bonke abasasazi bejelo kambe ke bebeqinisekisa into yokuba ngaba isibane salapha ekhaya asicimi ngakumbi kuvuyo kwaFrance ebehleli nawe sisuke lapha kwintsimbi yesixhenxe wazothi ka kule yesibhozo intsimbi esiphathele inkqubo ezolimo singenile ke thina ukwenjenje sikuphathele inkqubo amasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Mphulaphuli, namhlanje ke bendikuthembisile uba ngaba sizoza kambe ke nomcimbi oye wabe kanti udala isankxwe abantu kumakhasi onxibelelwano ngaye ungathi uyangapha kuthethwa into enye bambi ingayinto abayizibulayo abaqalayo ukuyibona. Benditshilo ke ndathi kolu usuku lwanamhlanje sawukhangela kanye UMkhuluwa kambe ke utata wekhaya ebeqhuba kambe lo umcimbi mandiyondlalele ndikunike ke Mphulaphuli bangaba sithetha ngantoni na kwiveki ephelileyo kwilali yase Mnxe kwidolophu yalapha kukomani pha elabhesini bekusoluswa kwaye kusenziwa umgidi womntu wabe kanti uyabhubha eseyikwekwe ngomnyaka ka-2002 nto leyo yenze isankxwe eluntwini besithi bayayizibula le into ukanti uMkhuluwa wekrwala elingasekhoyo uthi ngoku bajonge ekubeni bamzilele ukumkhapha ke ukutsho ze bamthathele nonkosikazi emva koko bambuyise. Namhlanje ke enkqubeni sikunye noMkhuluwa wakhe ke lowo ebesenzelwa umsebenzi ongasekhoyo utata ulukholo kamrhwetyana waziwa ngegama likatata uwombelithongo ezosicacisela ke banzi ngale nyewu ukanti sobe sikunye ke kwakunye notata umawawa nkosi ungangolwandle ndiyaqonda bangaba sele ndimbambile kweliya icala lingapha sarhwecwa noba usukwini ngaphaya kwelasemthatha ngabo ke kolu suku lwanamhlanje esobe sinabo sicoxa ngayo le inyewu ndiyaqonda bangaba iindwendwe zam kuyawumele ndibe kanti ndiyazamkela kweliya icala lingapha mandicale ndijonge pha kwela cala lingapha bangaba ingaba siyamfumana kusini na utata uwombelithongo. Camagu tata uwombelithongo. Camagu ke msasazi ndibulise kuwe ndibulise abaphulaphuli bevukani ndibulise oba ungangolwandle ndibulise noba usukwini nawo wonke umntu esikunye nawo kolunxibelelwano ndiyabulisa Camagweni. Camagu tatam nkosi kakhulu. Iiproducer zam ke ziyabuza kweli cala nkosi yam bangaba tata uwombelithongo bangaba awunokwazi uvela kwelo cala lingapha njengoba silive nakufacebook kwenzele sibe kanti siyabonakala uba ngaba ungakwazi uba ngaba sibe kanti siyakubona sibonane kweli icala lingapha. Alright, mandibe ke ndithatha intambo ndizise kweli icala ndijonge unkosi ungangolwandle utata umawawa uba unqevu ngokwakhe umpinga. Camagu uba ungangolwandle. Camagu komo kamgudi ndiyabulisa ke nakubawo lowo onguwombelithongo nakumzala ongusukwini ngapha emthatha nabaphulaphuli bonke bevukani. Camagu tata. Camagu bawumawawe enkosi kakhulu. Bawusukwini masikubulise bawuchwama kambe ke sikunike nethuba nawe uzibulisele kumphulaphuli evukani. Bawusukwini? Andazi ke kuba usukwini bangaba kwenzeka ntoni kweliya icala sophinda ke sibe kanti siyamphuthaphutha sive uba ngaba ithina bawusukwini khona kwelo cala. Masicamagushe masicamagushe Bhomoyi. Camagu bawo kawubulise kumphulaphuli wevukani FM. Bandibhotise kubaphulaphuli bevukani FM. Ndibhotise kutata uwombelithongo ndithi Camagu. Camagu tata ukhona. Ndibhotise kumawawa kusenziwa ndithi Camagu. Camagu dipi khulu. Atsaki indlela enkosi kakhulu iyazivela ke mphulaphuli iindwendwe zethu sele zikhona. Mandiqale pha kuba ubhele
utata uwombelithongo. Tata, umcimbi owenzileyo ingakumbi owomgidi, ndiyabona uba ngaba uye wabe kanti uphakamisa isizwe ngobubanzi sisonke nje gabalala, bambi besithi bayaqala kambe ke bayawuzibula wonke lo umcimbi. Ndiyafuna ke usithathe usibeke uba ngaba sube xeshikweni ube kanti ude wafikelela kwisigqibo soba ngaba nibe kanti nenza lo mcimbi, umninawe lo wakho kwathini ngaye, kwaye ke wafikelela njani kwisigqibo sokuba ngaba abe kanti wenza lo mcimbi uye wabe kanti uyawusingatha kwiveki ezipheleyo. Mandicamagushe ke kwakhona ke msasazi ndithi makube licamagu ethongweni. Mandiqale mhlawumbi msasazi ndivumele ndisuse izinto ezimbini. Umcimbi wenziwa ngandim wenziwe likhaya kunye nawe. Ikhaya. Wenziwe likhaya lamabongwe kwangamlana. Kulapho ke umama amazalwa khona, ngenxa yoba lona yayingumninawa wam ozemveni kwam kwicala lakulomama. Okwesibini, ndisusa into ethi akhange ndiwenze lo msebenzi kuba ndiligqirha njengento yoba ndingombelithongo. Bendingawenzi isigqirha, ubusenziwa isikhaya. Okwesithathu, mandisuse into yoba njengoba ndiyinkosi, ndingunkosi udala ubuhle, ibingengumcimbi wasebukhosini lona. Bendingawenzi ubukhosi, bendiwenza isikhaya. Umninawa wam wasweleka ngo-2002. Esilwa ke kwakusilwa amakhwenkwe kwinto yayikhona emishini naseNqantosi ngoJanuwari ngo-2002. Kulapho ke wathi ke wahlatywa khona ke kolo nqando naloo mlo wawukhona wabe ke uyashiya. Emveni koko ke ngoku ndiye ndazenza ke izinto ezifanelekileyo into yoba zenziwe kuye, sazenza silikhaya. Izinto zento yoba sihlambe ingozi yakhe, silungise lo moya wakhe ngokokuhlamba ingozi. Umninawe nje besweleka ngo-2002, yena ngokokuzalwa ungumntu owazalwa ngo-1984. So uthi ukusweleka kwakhe ngo-2002 wayephaa koma-18 years ngokokuzalwa, uthi wayeseyikwekwe uXholovana. Wathi ke ngoku emveni kwenoba ngoku sezenziwe ezi zinto, wavela esithi noba phaa koo-2009, 2011, esithi bhuti obani nobani sitsho ke biza ngamagama abafana bapha elalini abaswelekayo akhula nabo. Abandiphethanga kakuhle apha, andihlelanga kakuhle nabo, bandigezela into yoba ndiyikwekwe. Ngoku andikwazi into yoba ndihlale nabo. Ndicela into yoba undenze lutho bhuti, undoluse. Ndicela ukwaluka nam ndibe yindoda. Ukuvela kwayo ke loo nto leyo kuke kwesiba nje kancinci ke kum, ndaqonda into yoba andiqinisekanga noba inentsingiselo engqalileyo na, okanye mhlawumbi kukho into efuna uhlalutywa na. Ndake ndahlala phezu kwayo ke nje kancinci. Waphinda wavela futhi ihlandlo ezibini. Andakwazi ke ngokuyigcina kum le nto, ndayithatha ndayisa ke emabongweni. Ndayithetha ke phaa emabongweni into yoba kukho into enjengalena. Kuthe emveni koko ke kwakho ukuziba ke nomnye wabafana balapha ekhaya, sake saya nje uyosabela ebantwini ababonayo abangabanye ngaphandle kunam. Banokuveza ke into yoba kukho umntu wakowenu owaswelekwe ikwekwe okucelayo into yoba umenzele into, but ayiveli into yoba yintoni le. Kanti into yoba into evelayo kuvela ubungozi bento yoba xa kunobakho umntu abanokoluka abadlulileyo kwisinani lesithathu, uzayiqumbela loo nto leyo ngehle bangabuyi. Ndayibuyisa ke ngoku loo nto leyo, ndayizisa ke ngaphakathi kunekhaya nje kwakhona, khange ndiyibeke ke banzi ngeli hlobo ndiyibeka ngalo. Uyenza mfutshane ke msasazi, uthe ke ngoku kwiminyaka edlulileyo ndamane ndibeka into yoba hayi kulo nyaka umninawe ndizamenzela, umninawe uza kwenzela. Kulo nyaka bekumele into yoba ndenza umsebenzi ngoSeptemba nge-29:30 eTsome Gqogqo apho ndisuka khona, njengoko bendibeswe ubukhosi kulo nyaka upheleyo ngoNovemba. Ngoku ke ngoku ibicelwe ukuba ndiyovela apho sisuka khona ngokwemvelaphi yethu. Wavela umninawe kumqhuba imoto ndidlula ngasemangcwabeni. Ndava nje ngelizwi esithi bhuti awundilibelanga na. Ngeli xesha kuvele eli lizwi ndisendleleni ke ngoku egodukayo kuba ndigoduka. Ndiye ndalala ubusuku obunye. Kubusuku besibini waphinda wavela wathi bhuti ndicela ukukhumbuza kaloku bendikucelile.
Akhange ndibazise msasazi ngoko nangoko ndafowunela ekhaya kweli cala lasento lakogudu lakomhlophe lakobhele into yoba ndiyacela sike sime ngalona umsebenzi wengubo ubalulekile kodwa ungxamisekanga, ndicela uqhawulisa lo msebenzi kamninawo. Ndabuyela emabongweni ngoku kulo mama amabongwe enza ibhunga, kwasilwa kwenziwa ibhunga lokulungiselela ke lo mcimbi. Sabe ke ngoku siyaqalisa silikhaya lamabongo ke kwangamlala ukulungiselela utsho ukuthenga zonke izinto ezingange zibe bezidingeka ukwenzeka kwalo msebenzi. Iqale apho ke ibe njalo kuze kube siyawenza ke msasazi. Enkosi kakhulu, Nkosi yam, ndiyabulela. Siyawuphinda ke sibe kanti siyabuyela. Ndiyafuna ke samkele ootata, mandiqale apha kuba usukwini. Xa siza esintwini bawusukwini, ngoba kaloku ndithe ndakujonga bambi basithi hayi thina siyayazi le nto yinto eyenzekayo apha esikweni, bambi besithi hayi siyaqala uyibona thina le nto siyayizibula. Mandiqala apha kuwe bawusukwini, esintwini ingabe ikhona into ebumila olhlobo, ingakumbi ikwekwe xa sele ithe yabe kanti iyalandulela ibe kanti isekhabathisweni lokuba ngaba ibe kanti yindoda, yinto izibulayo wena bawusukwini leyo okanye yinto noko oqondayo ngaba nguqhelekile siyayazi le nto? Masicamagushe Omoyi. Camagu dad. Andiyizibuli, ndisuko yenza mna, ndiyimfusi yamawele. Iwele elisweleke emva kumawele lafana uba lisweleke selikwikhabathiso lokokuba liyindoda. Ngenxa yengulo abazali besoyikisela ukulolusa, lade lasweleka, livele emntaneni wam esesikolweni. Kwanyanzeleka lo msebenzi siwenze Camagu wokumelusa. Yinto ke leyo ekwakufanele into yoba uba ibingeyiyo imeko yengqobhoko, ndithe xa ndisoluka mna njengemfusi wenziwa lo msebenzi, awenziwa. Kwanyanzeleka into yoba olu hlobo iqheshe ngalo umntanam esesikolweni mandiyenze. Bekungo-2020 ngoMatshi. Kwanyanzeleka into yoba mandiyenze, ndithetha ukuthi andiyizibuli le nto yenziwe emabongweni. Kwakugcwele abantu befuna ubona le nto iza kwenziwa njani. Sayenza. Camagu tata. Camagu bawuchwama, Nkosi kakhulu, siyabulela. Ndiyafuna ke ukuza apha kungangolwandle, ndisiza ke ngangolwandle ngohlobo lokuba ngaba besithi ke le nto xa incokolwa uyiva kambe abantu beyithetha ngohlobo abayithetha ngalo, besithi apha esintwini into ithethwa ngelizwi, bambi ke begxeka besithi bengamelanga kwa into yokuba ngaba kube kanti kwenziwe umfuziselo. Ndiyafuna nje umawawo ube kanti uza nezakho imbono, usithathe usibeke kozwelidala apho sisuka khona uba ngaba le nto yinto yayifudula apha kwantu, iyinto eyenziwayo kusini na. Camagu umawawo. Camagu tata. Bonke aba bahlekisa ngayo kwi-social media bekhangela amanqaku okugama, bephoxisa, beseka, benyelisa. Umawawo. Ndifuna ukuthi oonongubo bayazibona imbambo. Amasiko ahamba nenkcubeko, ahamba nemontla. Umawawo. Angesibekho kudala kodwa zizinto ezifakileyo namhlanje and ziyasombululeka. Bonke abathe abadukisa baya kufumana ukuphumla, njengoba ummamele lo mfo wasemzini eyicela uba ebethwe njengochuku.
besiyenza thina apha ekhaya kumnina wakatata owayebhubhe ngo-1957. Sasingekabikho thina ngoko. Camagu. Kubajikeleze bonke lapha ekhaya siphela inkomo simzilela eyinkwenkwe. Wada nam ukuze ndide ndiphakame ndime ngeenyawo wavela kule nkwenkwe yam yokugqibela phofu seyingumfana nayo ngoku. 2014. Kunjalo nje yathi indoda ibingaphethanga nto wayiphathisa imali esandleni. Sawenza umcimbi katata omncinci sawubetha sayogqiba. Emva koko sabuya samzilelo kwesibini. Sasimzilele cala kakumane kuphuswa. Sathi noba lizila le nto ayigoqa. Besiphindile ngo-2018. Umntakwethu kwenye ifemeli elapha elwewini okanye kwazethu wayeswelekelwe ngo-1981. Besisenza lo msebenzi. Kweli mna ndikhulele kulo ayiyonto siyothukayo leyo. Bendikuyo nakuJuni lona ngomhla we-9 apha elalini kwaMadolo kule mizi yakwaDumba. Impilo yethu le into esingeke sayiphendula asiyiphenduliswa ngabantu abangayikhathalelanga le nto bayisekayo. Into yokuba phaa kudala kwakutheni zingenziwa. Izinto zakudala nabantu ababengcwatyelwa phezu kwemilambo nabantu abakudala ababengcwatyelwa kwezo ndawo baswelekele kuzo zengozi. Asibuzi xa befuna ukuza phakathi kwabanye abantu. Asiyiphikisi loo nto, sithatha umntu simzise kule ndawo afuna uza kuyo. Sinabantu ke thina abathi bebebhubhe besentsimbi bafune kugqityezelwa imicimbi yabo benzele izidlokolo. Senza loo nto sitsho sikhululeke emoyeni. Nabantu abafuna ukuthomba sibathombise. Nabantu abafuna imitshato enzelwe uduli umntu. Eyona nto siqiniseke ngayo kukuba ngaphesheya kwengcwaba kuyaphilwa, kuphilwa ngomoya. And abantu abazuyinqwenela bonke le nto, umntu angasibuza ezakokwabo ezingathethiyo. Abazuyinqwenela bonke abantu le nto, kushiyana amagazi. Kuba nalapha esizalweni kukho umntu ovela athwaswe yedwa. Bashiyeka abanye bonke bengenangulo imhlophe. Camagu. Aba bantu ke badukisileyo zithetha izinto basiya i-homework enkulu koobhaka babantwana. Siyayibulela thina le nto yenziwe emabongweni uba kusemabongweni. Benze into esiyaziyo nento esiyiphelileyo. Akukho nto ephoxekileyo kule nto, kuphoxeka luyisekayo kuba isaba engekaliva. Umzi uguge ngathi ababhazanga abantu abalapha ngaphakathi. Kuphela umzi abantu benexhala loba isizwe sizawuthini. Impilo yethu ixhomekeke kwaba bantu abalele emangcwabeni njengoba nabo bexhomekeke kuthi. Mhla bebhubha sibavala amehlo. Apha kweli alingaphesheya lemimoya basivula amehlo. Sitsho sazi izinto ezintsha noba zazingekho sezikho. Camagu Nkosi ungangolwandle, ndiyabulela kakhulu kambe ke nibethe kwavokotheka kweliya icala. Nkosi uwombele ithongo kambe ke uwombele ithongo ndiyaqonda bangaba uyicacisile wayibeka nongavanga uvile. Enye into bendifuna uyicacise kambe ke uyibekile bambi bebesithi hayi inoba umnina welo waswelekela esuthwini le nto kusenzeka ngolhlobo, kodwa ke uye wabe kanti uyayicacisa kakuhle ukuba ngaba kwenzeka ntoni kumninawe kambe izigaba enizambileyo nide nibe kanti nizofikela apha. Nantsi ke enye into ibithethwa ngamandla ngoba kukho into evela ibangaba uye wabe kanti ubhalile kwikhasi bangaba uyabulela ngomsebenzi owenziweyo, watsho bangaba zikhona izigaba ezilandelayo kuquka isigaba sokuba ngaba nibe kanti ngoku niyamzilela emveni koba nimzilele nimthathela unkosikazi. Yenye ke into leyo ibithethwa ngabantu phaa kumakhasi onxibelelwano.
belelwano ukuba ngaba uya kuthathelwa unkosikazi njani, ngubani oyawuvuma ukuba ngaba endele emntwini ongasekhoyo into ezumila olo hlobo. Ndiyafuna ke naleyo uyicacise khona ukuze abantu bazokucacela uba ngaba xa usithi niya kumthathela nonkosikazi niyawukwenza ngoluphi na uhlobo. Camagu dada. Camagu msasazi mandiphinde ndibulele. Abantu xa bejonga entweni bajonga into ethile lena izawufanela bona bengayijonganga yonke enye into. Umninawe emveni kwento yoba ngokwenzela umgidi ndiye ndayiveza ke into yoba emveni kweenyanga ezintandathu uza kwenza into ekuthiwa kutshintsha impahla, kodwa ke ihlobo ebesiyibeka ngalo ekhaya kusekubeni kwento yoba ngoku emveni kweenyanga ezintandathu ezaa mpahla zingaqala ke ngokusetyenziswa ngabantu bekhaya balapha endlini. Okwesibini ngoku kube ngona zilelwayo kuba ke ngoku engumntu oyindoda. Uthathela umfazi, uzawuthathela umfazi msasazi, uzawukhangelwa intombi kwibakala lokwenda, kuhanjwe kuyolotyolwa, kudlulwe kuye kuthethwe, kuba ngeli xesha ayivezayo le nto yokucela umzi akahambi yedwa, uhamba nomntu ongukhokho kum kwicala lakulomama, esithi makuvuswe umzi uvuselwe usigundu. Umnina wam ke wayebizwa ngento yoba ngusigundu, into isiteketiso sakhe, esithi makuvuselwe umzi lowana kuvuselwe usigundu. Ngulo mzi ke ngoku lo uzabuvuswa. Yes, abantu kuzawulotyolwa ngehlobo ekuthe lotyolwa ngozawuze azotyisa utsiki, azokwendiswa, yonke into iza kwenzeka ngenxa yento yoba nguye ozemzini. Abantu ke mandiphinde ndilungise banento ethi inoba ndifuna ukwenza imikhuba, noxa ke ndingatyali ukucacisela mntu imeko yam yokuphila. Bathi ndifuna ukwenza umkhuba uthatha isithembu wokungena. Hayi, isithembu sisodwa esasekhaya sasebukhosini, yinto eza kwenzeka kakade leyo, impilo yam ngaphandle kwalona umzi kamninawo. Uzawuba khona eyoba ke kuthini, ezo ke ziinkcukacha ezizawuba phakathi komzi lowo intombi izawube isuka kuwo, kwentombi leyo izawube ingunkosikazi yomninawo kunye nekhaya. Loo nto ke ngoku izama uphendula kulaa buza abantu into yoba abantwana bathini. Ngelishwa ke ezi nkcukacha andinazo, and noba mhlawumbi bendinazo ayizonkcukacha endinobe ndabelana nomntu nazo ngazo apha ingekenzeki yonke loo nto leyo. Kodwa into endiqiniseke ngayo, uzawuba nawo umzi unkosikazi lowo, kuzawufakwa iinkomo, kufakwe iibhokhwe, kufakwe igusha ebuhlanti, abe ngumzi wendoda, sikwazi ukukhomba sithi natya kwamninawo. Nkosi kakhulu. Sezikhona ke nditsho, sezikhona iintombi esezisivezile zithi hayi dri, mani kancinci, esezithi hayi mandizilungele, ndiyafuna ukuza ndizoba nkosikazi. Ndithi hayi nothi ngoku Tata Wombelithongo, andiyazi ke inethiwekhi yakhe phaa ingathi nakusokolisa. Utsho uthi sezikhona iintombi ezithi hayi sikhona kweliya icala lingaphaya. Wombelithongo, ndiyafuna nje ume nje kancinci tatam, sibuye ke siphinde size kulo umcimbi kambe ke sele uveza wokuba ngaba nizomthathela unkosikazi. Kambe ngoba abambi bebesithi eyi, inoba bezibuza umbuzo bangabi iya kwenziwa njani le nto, okanye iya kwenziwa nje umfuzisele bengathi uthathela unkosikazi, uyicacisile uba ngaba khona intombi ezoza kambe ke lotyolo, ityisa utsiki, zenziwe zonke into zobufazi kuye, abe ngunkosikazi walapha emabongweni. Nkosi kakhulu. Bawusukwini, masiphinde tata, ndiyafuna nje, andizuthi xa ndikubuza uyayiqonda na okanye yayisenzeka okanye wake wayenza na wena. Ndiyafuna nje uhlomle ingakumbi kule ntetho sigqiboyiva apha katata uWombelithongo malunga nokuthathela umfilo unkosikazi, uba ngaba ungahlomla uthini nje kuloo meko. Masicamagushe Bhumuyi. Masicamagushe kubantu ababonayo basemabongweni, sithi Camagu. Akwaba
kwawuthi amahlaba ebebenawo nje esibangelwa ngulo mfana awuphela. Ze bathi abakuthethileyo bengamabongo bakwenze. Sithi kubo phambili asenza izinto ebesithi besike sayibona ngezolo. Camagu. Senza izinto ezivelileyo esizaziyo nesingazaziyo. Ezibangela ihlaba kumakhaya wethu, ezibangela impixano kumakhaya wethu. Ze kuthi bakwenza kubekho inhlalakahle. Ume umzi wamabongo athi nobe engayiqundi aqonde. Isisankxwe njengobusitsho. Isisankxwe njengobusitsho zininzi izinto zisenzeka. Asithi yinkosi le sithetha nayo. Camagu. Zininzi ziyeleku zisenzeka, sibona inkosi ziphakamisa izandla ezintenteni. Akuzange kwabakho sankxwe sinjengesi. Ziflathela amakhaya. Lena inkosi yakhe ikhaya. Kuyaxokozelwa ngabantu abathi ayikho lento ilisiko. Sebeke yacaca umawawa wathi sibavala amehlo bona basivula amehlo. Ugqibile. Camagu bawusukwini. Nkosi ungangolwandle, mandukunike mpinga, mandukunike mawawa. Ndiyafuna nje sibe kanti siyaphawula ngoba lokhu ndinibizile apha khona ukuze sibe kanti le nyewu siyayixoxani sonke khona ukuze naba bebengaqondi babe kanti bayaqonda ngoba siyewula into yoba ngaba kuye kuxokozela ngolu hlobo ingathi kwenziwa into engenzekiyo nje apha emhlabeni. Bawumawawa ndicela nje ndikunike lithuba uphefumle ingakumbi kwintetho katata uwombele ithongo, ingakumbi kule yokuba ngaba isigaba baya kuso ngokuba ngaba bathathele umninawe lo wakhe unkosikazi. Masikamagushe tata. Camagu tata. Naliphi isiko, nawuphi umsebenzi wesintu wayame ngentsika ezintathu. Kangolwandle. Ilizwi elinye elithethwa ngabantu besenele, abantu bomnombo. Inhlambuluko ezinhliziyweni zabo. Inhlonipho nentlonelo nengqondo enye. Njengoba utata eyibeka, ukhupha into yamabongo eza kwenziwa, akathi ndithi, akathi ndifunguma. Uthetha into ephantsi ngabantu abahlambulukileyo. Imisebenzi yethu ingcoliswa ngabantu abangcolileyo phakathi kwethu. Okunenza le nto kukho umntu onezinye ingqondo ezicinga uba isisombululo singangaphi. Abantu xa bexa kweli khaya bahlala ndawonye, uvunyelwane ngezinto eziza kwenziwa. Kunjalo nje amaxesha amaninzi iyazifila kwaphakathi kwabo, ingalifuni igqirha elivela ngaphandle. Ngendlela abazawuyenza ngayo ipasiswa kwangabo, izawuphuma ngelizwi lomlomo, umoya uyeva. Amasiko aswenzeni uba nje makube bubutyityaba begazi, sitye inyama sisele utywala. Kukho ilizwi elidalayo kuba liphuma kubantu abavanayo. Kusetyenzwa ngelo lizwi bakhokele abamele kukukhokela. Iintsabi kwiindawo ezifuna iintsabi, oomafungwase kwiindawo ezifuna oomafungwase, amaxhego kwiindawo ezifuna abantu abadala. Ipase isiko.
batsho babe right abantu. Bawumawa. Mabenze laa nto ombongo. Bajonge calanye, bajonge esikweni ngakokwabo, bangaphunguzi. Baxelise umkhwetha lo uzawuthiselwa ibhuma, bangaphinde banyeke, bangamameli yonke le nto ithethwa ngabantu abonwabileyo. Imiso yona izimpumba. Njengoba bekhulula iqhina aba basemabongweni, ukhona apho libopheke khona ntena abantu abakaqondi. Intsini oyenzayo ngelinye ixesha uyazihleka. Le nto endiyive ngomfana we-Daily Dispatch ebendibuza izolo. Ndamolulela manje bezobhala inqaku nangaloo nto. Loo nto nithi beniyibona kwi-social media thina siyayazi. Thina siphila kwezo zinto. Futhi qho xa kwenziwe into siyawubona umahluko empilweni yethu nasentlalweni. Siphakamisa itshefu ke ngoko. Sithi ombongo, omboyisa, ongqalela, omathobela, omvemnyama yasemahlubini. Mabenze umsebenzi wabo ukuze ikhaya libuye lilungelelane. Bawumawa. Camagu ngangolwandle, Nkosi kakhulu. Ndiyafuna ke ngoba ndiyababona bayadanyaza emnxebeni abaphulaphuli hleze bafuna ukoleka okanye ikhona le bafuna uyibuza kwa 073 849 1740. Kungenjalo ungasikhangela kwa 072514 5381. Sikhona ke nakwela khasi likaFacebook nanke emnxebeni enkqonkqoza masimbambe. Camagu ekhaya. Ukade babenqalisa tata ngicela ngiqathisele apha ngoba Camagu kade. ndawo tata lethu uyeluka senziso uqala afakwe ebhumeni athini anikwe ingcini awutyelwe ngubani umkhono uyodiswa uyanqanyiswa uhlala ixesha enganani phaa ebhumeni nazi imibhada iqala ndawo lapha ekwelukeni kunikwa omnye umntu uba makabe ngunye okanye ikhona ukuzisela womntu wayentoni na. Enkosi ukade babenqalisa sesikhosi. Nkosi kakhulu Rhade phulaphule ethotholweni. Right, Chopha uRhade basibeka kwemizuzu 19 phambi koba sitsho sithi yeyethoba intsimbi. Nawe ke Mphulaphuli siyakunika ithuba. Bambi bebeyibonile bangabiye yabe kanti iqhubeka njani pha emabongweni, kodwa ke ndiyafuna phambi koba umbongo yena abesizi bangababona bayenze njani pha emabongweni. Bawumawawa wena apha esintwini uyazi isenzeka njani uhlobo lokolusa umuntu ongasekhoyo? Ihlamvu okanye isibonda sompha sikhiwa sibe necala lizawuba intloko. Noba lihlamvu kodwa kubekho icala elithathwa njengentloko. Kuphothwa ubulunga bubotshelelwe kule ndawo eqikelele uba imele ubuntamo bomkhwetha. Camagu. Kuthathwe isiphika sokungcama sityikilwe kule ndawo imele uba ngumlomo womkhwetha. Uzawuyazi ke wena uba umntana ukade engekakwazi notya inyama afuna uqatywa. Uyayincanciswa loo nyama. Sithi ke ngolo hlobo uswanile. Kwenziwa ngolo hlobo ke naku kuyathethwa kuthiwe ke ngoku sikutyisa ibhokhwe yakho yokuncama. Yosulelwe apha kuye kweli cala libambe ubuntloko. Naxa kusodiswa kuyawusetyenziswa kwaloo mazwi, yawugqiba ilahlwe ezinzeni. Kodwa imijobhile kwathethwa ngezwi, yaphinda apha ndithi umoya uyeva. Umoya uyayibona imeko. Bawumawa. Nokwaluka ingcibi ayizukwenza into engacacanga, izawuphatha ezaa sixhobo sayo okwenza amadoda. Ilingise ngendlela yayo endingenoyithetha apha emoyeni. Bawumawa. Yena ngelo xesha ubanjwe likhankatha unengubo yakhe. Nditsho kwa ukuqhetywa uphatha iriza ngolu hlobo wazi ngalo. Kuthiwe ke ngoku siyakucheba sikususa iinwele zobukhwetha. Siyakukota ngoku ngumkhwetha. Siyaphuma ngoku siye emlanjeni yokuhlamba uzobuya ubheke ekhaya. Uyathanjiswa ngoku futhi asithathi noba ngubani.
sithatha indoda esinethemba lokuba izandla zayo zinentsilente. Ilapho le nto. Kanti kwabanye umzekelo, uba ndiza kwenzela umzekelo ngosukwini lo mbambileyo, umzala wam lowo, andikhona kulo msebenzi wako kwam. Wayombethe iingubo ezintathu, yena njengempusi, nezi zimbini nabantakwabo abangamawele. Sathi ke kuba ukhona umuntu ophilayo obeseluhamba namawele, sathi umawele, nina umoya wenu mawubelekeke kumntakwenu. Yonke into esiyenza kumntakwenu ithatheni njengento esiyenza kuni. Bashwanyelwa nguye ube inkosi yamawele. Nasemhlanje ngoku siyalayo, siyala usukwini lo ngokuseyindoda enomzi omkhulu. Sisithi ke abantakwabo yonke le nto siyibhekisa kuye mabachole futhi uba benze kakuhle ze babuye ngamandla aphindaphindwe kathathu phaa kusukwini lo umbambe apha emoyeni. Andikhona bawuma wabo kulo mama phaa kokwabo. Hayi ke ndidibanise abazala apha. Alright, njalo ke Mphulaphuli Vukani Community Radio. Ixesha ngoku masiyenze imizuzu 15 phambi kweyethoba intsimbi. Ntshilo ke ndathi nawe siyakunika ithuba lokuba ngaba ube kanti nawe ke uyaphawula kambe ke uzibuzele into. Ndiyafuna ukuqonda ke ngokuba ndithe ndawujonga sesizwe sethu ingakumbi apha kwele Mpuma Koloni. Ndithe xa ndiyicinga le nto bawumawawa nawe bawusukwini ndathi xeshikweni bekungcwatywa unkosi utata uButhelezi phaa KwaZulu Natal kwaxhelwa indlulamthi phaa. Zange ndibone ngxokolo ingathi nintsi kakhulu xa kwenziwa isiko labo phaa kweliya icala, kodwa le sithe sivuka nje hayiyo mntakabawo. Ndiyakuxelela uzawuthi kakolu usuku lwanamhlanje yaphelela phi nalaa nto ithi amasiko wemizi le awafani. Kutheni xa ndizobona isiko elenziwe ebabongweni xa siba mna loo nto iyakunthwalisa izandla ibe ngathi yinto entsha leyo? Ndiyaqonda uba ngaba sinexanduva bawumawawa into yokuba ngaba sibe kanti abantu aba amasiko bayafundiswa nohlobo lokuhlonipha isiko lomnye umzi. Kambe ke Mphulaphuli nawe ke ndiyafuna ube kanti uyangena uyahloma lo mzuzu ndisalindileyo. Ndiyafuna ke tata uhombele ithongo kweli cala lingapha. Uyawaziva njani xa uzibona ungusaziwayo uvuka xa ungena efowunini yakho yeyi kugcwele wena ndawo yonke, ingakumbi nilikhaya, niye naziva njani nje xa ninonke? Msasazi, manditsho mna akhange ndiye ndanemvakalelo ezixubileyo. Isizathu esibangela loo nto leyo, iinjongo zam ngokufaka kumakhasi onxibelelwano ibiyinxalenye yemfundiso nokubonisa abantu izinto ezenzekayo. Not ukufumana indumasi. Ndicinga into yoba noko kwizigaba endizihambileyo zobomi ndiyifumene phantse ngokwaneleyo indumasi. Kodwa kuye kwakhona phaa naphaya, njengoba nam ndingumntu izinto ezikhe zandithi xhungu nje kancinci, kodwa ke ndazixelela into yoba andizunaka ezo zinto ezo. Uhlobo labantu ukungahloniphi omnye umntu, nangaphandle kokuhlonipha nje isiko, abantu uhlobo abagibisela ngalo ebantwini. Anduthi omjonga lo mntu ngumntu omdala, athi anibhadlanga kowenu, niyathakatha, namtye umntakwenu, uthwele wena, uthwele ngaye. Ezo ntetho ezo noba uzukwenza nto ngazo njengomntu zingena kabuhlungu, hayi kuba ubhekisa kum kodwa ndicingela wena uzikhuphayo. Intoba unokungazihloniphi wena njengomntu, akunoba lula ke ngoku into obuhlonipha omnye umntu. Ngaphakathi ke kunekhaya abanye abantu ibe yinto emnandi kakhulu kuba kwangaxeshanye siyithathe le nto njengethuba lokufundisa abantu ngesiko nenkolo yakwantu. Akhange ke ngoku ibe yinto eye yabe isiphatha kakubi kakhulu. Noxa yona nto mandiyithethe ngethemba into yoba emveni kwento yokuba umawawe ebethethile kumhlobo wenene emveni kwemini ndimbamele, noko kuzawuke kuthi andifuni nophosisa msasazi, akhange ndifumane ukuphumla. Inoba yi-interview yam lena ye-5
7 ndinezinye ezilined up again kwezi ntsuku zizayo. O-inbox ndiyeke nophendula inbox ngoku, ii-calls nentontoni ndiyekile, kodwa ke kwangaxeshanye ndisebenzise eli thuba ukwenza imfundiso ebantwini. Nkosi msasazi. Nkosi kakhulu. Makhe siphulaphuleni kweli icala kambe ke sive abangenayo bangena besithini. Camagu ekhaya. Tata umsasazi nguNonzabo. Ndike ndayibona le nkqubo oza kuphatha baxatyiswe ingubo, sihambe senzelwe ibhuma sihambe senza xa ephumayo uba nje ngelo hlobo kuqhela ukwenziwa ngalo xa kusoluka inkwenkwe. Qha ke ngoku lapho ndingaziyo khona into yobana kuye kuphinde kuqhutywe kuthweni na, kodwa ndike ndayibona nalapha efemelini yam ke yenziwa. Iba ngumkhwetha lo waziwayo xa uphathwa ngumfana, athi ke ngoku egqitya hlanjwe aphathwe ngabafana. Ngolo hlobo uqhela ukwenziwa kangalo. Enkosi tata, enkosi tata umsasazi. Ndiyayithanda le nto ithethwa ngutata Mawawa, ndiyayithanda nale nkqubo ithethwa ngulo tata uyibalisayo. Sifunde, siyafunda thina sibancinci. Into ezimile bunje ziyavela ebantwini. Umuntu akumelanga uyihleka into emile bunje. Ayiloyohlekwa le nto, uba umntu avule ingqondo xa ayimamelisise kuba ingamehlela. Enkosi tata umsasazi. Nkosi tata, ndiyawucela ke xa uphinda ungena ethotholweni ube kanti uyayicutha ithotholo eli, ngoba kaloku awuvakali kakuhle tu kwaphela kwelaa icala. Masiphinde ke sikhangele omnye umphulaphuli esiyawuya kwiindwendwe zethu sibe kanti siyayikwela, siyayiqukumbela. Camagu ekhaya. Mandicamagushe msasazi wam, ncamagushe nabantu ke ohleli nabo apha kule ndlu yasevukani. Ndithi ke ndiyacamagusha kunonke botata. Camagu tata. Mna ke ndinguzanokhanya. Camagu mfazi. Elokugula kodwa ke elasekuhlaleni lokukhula ndingu-Ethu. Ndingumgcina ndingutshophe ngunokwindla. Ndilapha ke eYuki ngokuhlala. Le nto ke indibalekisela ngamanwelo ke ndithethwa apha. Xa kugxiniswa kulaa ndawo yokuba iyahlekwa. Emsasazi wam mna ndiyafuna ukutsho nje silahlekile nje sesingathi siyabhadula, kungakumbi thina abancinci. Kungenxa yokuba ezinye izinto zingenziwa sizibone. Ndiyafuna igxininise laa nto futhi utata uMawawa athi abo bahlekayo bawuzibona, ngoba naseBhayibhileni mosike soyikiswa xa singathi abantu banqamnye nomthetho weBhayibhile. Funeka igxinise nyhana aba bahlekayo bawubonwa, noba babonwe yintoni bawubonwa, ngoba ke le nto sizifunayo thina ukwenzela uba sinyathele kwii-footstep ezirayithi zabantu ke abanolwazi, ngoba ngolwasazi zinto yabona ndingatsho njengam ndiyayothuka mna, kodwa ndinomdla kakhulu eyazi ingathi ndingayifunda. Kodwa ngoku ngenxa yokuba ihlekwa ngoku nabanengxaki nayo bazawungafuna uyenza ngenxa yokuba ihlekwa. Hayi, mabangabi nayo loo nto, mabayenze. Nathi sifuna ukopa, iyawuthi ke ike yavela nakuthi thina abantu bakwezinye iindawo ifuna ukwenziwa sichwethe bona abantu bayaziyo. Ingase igcwale yonke indawo futhi kwalo hlekayo ingase ke imfumane ivele kuyo ongathi uba angayenza ngoku. Ngoba ke ndibulela nje mna phofu ke ukuba ke ithe yenzeka nje thina abantu bangayiqhelanga yonke le nto siyifunde. Nemibuzo ke bangothuki xa sibuza ngokungathi sibuza kuba sinqamne nale nto yenziwayo. Sibuza ngoba sinomdla nolwazi, sifuna uncanca ulwazi apha kubo ukwenzela uba njengabantu abadala ke kwenzela bathi besithi gu sibe siyazi nathi sawuqhuba ngala ndlela abaqhuba ngayo. Ndiyabulela. Camagu tata, Camagu mntakwethu, enkosi kakhulu. Imizuzu 7 phambi kweyethoba intsimbi. Loo nto ithetha uba ngaba sesizoyivala ke ngoku, sobamba nje abambalwa. Emva koko ndinikwe iindwendwe zam kwelaa cala. Camagu ekhaya. Molweni tata. Ndiyaphila tata kona. Siyaphila tata, amanyanga nathi, kunjani ekhaya? Anathi siyaphila tata mani, nguletha nyumva apha ehloma. Yes tata.
Kodwa hayi kum ayingomnye into ethi iqhelile iyenzeka ne. Ubheke inkqubo engekho. Mna bendiqala ukucacisela nje kancinci kule ndawo yokuthathelwa umfazi. Nje bengekayiva kakuhle. Mhlawumbe ndithi ndibona abantu bayeza kanti cha bangasebenzi kakuhle uthathe. Uthathelwa ukuba uma uthathelwa umfazi ihamba kanjani indaba yakhona. Okay. Iyo ndawo indaweni engisafuna kuyo kakuhle. Yona kona yona ukuba hayi iqhelile. Nalapha kuphelalini khe yenzeke leyo. Camagu dad. Afuna ngicacele kunoqala. Camagu, Nkosi kakhulu siyabulela. Camagu ekhaya. Hayi tata msasazi, hayi. Labantu bangayaziyo loo nto leyo. Basokolisa loo tata, hayi. Ngabantu abangengomaXhosa. Iyenziwa loo nto leyo. Seyinto eseyingumqhelekeni. Hayi yenziwa tata msasazi. Kugaba lo apha eCala. Andifuni utyhutyha ndibheke phambili. Kodwa yona iyenziwa emntwini ongayaziyo. Yenziwa into yomntu omdala oluswe aphume enzelwe imigidi yonke laa nto siyenzelwayo. Camagu ekhaya. Molweni ekhaya. Molo Mphulaphuli. Ayikhona akathethi phaa kulowa umzima sikhangele ke omnye ndiyabona uba ngaba ixesha liyasitya mandijonge nje wokugqibela apha kuWhatsApp ndizoya kwiindwendwe zam. Masicamagushe mvongo. Ngokwanguye ke umawa lo lapha eNgcobo. Network sinqabelene network apha iyasokolisa apha eNgcobo. Nangoku ndikubamba ndikulo mhlaba segomani kuba kukhona nje endikuzeleyo nje okuncinci kweli cala. Ndiyabulisa tata Mngongo. Camagu dad. Ndikhahlele ke nalapha kuba umntakwethu umawa nakobawa bonke Camagu. Ndiyababulisa. Hayi tata andizukwenza nento encinci ityiwe yonke. Abatata bayibambe kakuhle yiyo leyo. Asinabathela ke aba basayihlekayo. Kuba le nto into eseyisenzeka ngoku eqhubekayo kudala ke ndiyithetha. Nam apha le nto uba iyaqhubeka. Futhi ke iyabonakala ngoku endaweni yoba ihlehle iya ibheka phambili. Zimbalwa iilali ezingayenziyo le nto kuba nazo zingekafikelwa yile ndlela yoba kwezi ndawo ifika kuzo uba ifika kanjani. Kodwa sinethemba le nto yoba uba kukho umntu wayisuleke ikwekwe nakweyiphi ilali kweli xesha likhoyo uzawuhamba ahambe uluswe. Noba ngaba uzawuvela ngeyiphi indlela kuba aba bantu. Camagu uba umawawa Camagu yam Mnxe ke ndicingela ixesha ngoba sele lisitye ngamandla kweliya icala kwaye ke uvakele pha. Masiyivaleni izingwevu zam ngoba ixesha nalo sele lisitya ngamandla. Mandiqale kuwe bawubhele bawombele ithongo kweliya icala lingapha. Ndikunike nje amazwi akho nje wokugqibela. Iyawuba ngumzuzu nje sibe kanti siyayivala tata. Mandibulele kuwe msasazi Cala kakhulu ngothi xa kukho into enje uzise abantu abanolwazi layo ngaphambili ukwenzela ukuthi isizwe sakuthi sizokwazi into yoba sikhanyelwe. Kwesibini ke mandibulele koba umawawa, ndibulele ke noba usukwini. Uba umawawa phambi kwento yoba ndenze lo msebenzi ndakhe ndamkrwetha kancinci. Ndifuna uqonda nje into kanene sakwenze yiphi indawo. Wathi uba umawawa wathatha into ihlamvu niyothatha ngomoya wandindula ke ke loba umawawa. Ndiyibulela ke loo ndawo. Nditsho ke kwisizwe sakuthi ke abantu abasenomdla wokuqonda ngezinto zakwantu nezinye izinto bakhona abantu abanolwazi onto mabangazibandezi mababuze. Abantu bangandilandela mna ku-ahombela ithongo mhlekazi. Iimpendulo ke bazazifumana. Ndenze laa nto yemibuzo neempendulo malunga nalo mcimbi ku-ahombela ithongo mhlekazi. Ndiyabulela ke mhlekazi. Nkosi kakhulu msasazi. Camagu tata, inkosi kakhulu. Bawusukwini nje ngumzuzu siyivale tata. Masicamagushe bhomoyi. Camagu tata. Masibulele
kwivukani kuthi kwawubonakala uba kuhlekiswa ngento yethu nesikrwece silungisa abantu sithi ukhaya lamabongo wazawubona umehluko emveni kwalo msebenzi. Camagu tata. Camagu bawusukwini Nkosi kakhulu. Nkosi ungangolwandle mpinga kamawawa masiyivale tata. Camagu mngqongo. Sesiyigqibile sithi makwande kwelaa khaya lihambe ngolwaa hlobo. Nabanye abantu ebebenepotential yokoyika abantu benza izinto zabo ngokwale ndlela zizitshila ngayo. Aba bahlekayo bayahlekwa nabo ngumlungu ekwakuthiwa nguJohan van der Kemp esengcwabeni. Ngoku bahleka into zabo nayo uyahleka uthi mission accomplished. Wemka neengqondo zabantu aba bangaqondiyo bahlekisa ngento zabo namhlanje. Camagu tata. Camagu umawawa busuku benzolo zingwevu zam ndiyabulela kakhulu ngexesha lenu. Masibabambe ke kweliyayicala sitsho sithi tshotsho ke nibekho siyayivala Mphulaphuli Mnxe ke kwabo baye babe kanti bayangena ngoku asabi nako